Dinnear nan Dìneasairean le Sue Hendra. Tionndaidh an duilleag nuair a chluinneas sibh an glag. Turn the page when you hear the bell. Seo dìneasar beag air craobh. Tha ànain aige fon a' chraobh. Aon ànan mòr sùgach. Ach gu h-obann, cha robh sgeul air. Cò dh'ith an ànan agamsa? Cha do dh'ith mise e, thuirt an dìneasar sona. Dh'ith mise dà ubhal. No mise, thuirt an dìneasar gruamach, dh'ith mise trì fhìoltagan. Cha do dh'ith mise e, thuirt an dìneasar fada brèagha. Dh'ith mise ceithir bonnaich. Tha mise làn, thuirt an dìneasar beag cruinn. Dh'ith mise còig daolagan. Tha b' urrainn dhomh grèim eile ithe, thuirt an dìneasar orains le gàire. Dh'ith mise sia cùrain. Cha toil leam ànain, thuirt an dìneasar diùid. Dh'ith mise seachd damhan-allaidh. No mise, thuirt an dìneasar sgìth. Dh'ith mise ochd banana. No mise, thuirt an dìneasar buidhe le iongnadh. Dh'ith mise naoi seilcheagan. Chan e mise a bh' ann, ach tha 10 briosgaidean agam dhuinn uile, thuirt an dìneasar bòidheil. Chan eil mi ag iarraidh 10 briosgaidean, chan eil mi ag iarraidh naoi seilcheagan, chan eil mi ag iarraidh ochd banana, chan eil mi ag iarraidh sia cùrain, chan eil mi ag iarraidh còig daolagan, chan eil mi ag iarraidh ceithir bonnaich, chan eil mi ag iarraidh trì fhìoltagan, chan eil mi ag iarraidh dà ubhal, tha mi ag iarraidh ànan mòr sùgach. Tha briosgaidean blasta. Is fheàrr leamsa fhìoltagan. A bheil thu ag iarraidh damhan-allaidh? Chan eil, chan ith mi feòil sam bith. Cnapach. Blasta. Seall. Chan eil càil cho math ri ànan.